Sareng ketua kénten duéné niki prajuru sami, modak dapat ambil betara, saking titiang niki pemerintah ngaturang jatu 500 juta niki.